Guys, Mercedes, nukre Mercedes Benz. Live off. Guys, Mercedes. Oh. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hingke norok haino hai lamsokjago tei kaisa video o. Hingke so hingke tini, actually thamnai kaisa, tini haino hai bini bagwi no ang video vlog chengsajak kha, tamni bagwi hingka khe, daily no ani vlog o nugo norok ani video o ani mwkhang thaisa ma nugo hingka khe, tabukni as a new video hingke, as a new video hingke bini vlog o mang bini channel o mang nuksinai, tamni bagwi hingka khe, kaisa ang bo kaisa celebrity wng thangkha bwla, bagwi no just ang buini channel o promotion khaina bagwi simi phaio. Eko bo ayang ready wngwi tongo hingke chwng tabuk kaisa jaga thanglainai, tamni bagwi hingka khe aro, tamni time spend. Je chwng rent o tongo, but haiphano rent o tongphano chwng kaisa jaga boring wngjaya de ba, achugwi rokoi ta tongdi, aboni bagwi no jotono koijago, hingke chwng tabuk teisa jaga thangnai. Teisa jaga thangchinai chwng tabuk, hingke aro thangwi direct malai sini bo sap bai malainai di. Tini pura ready wngjak mwkhang rok waisa fresh fresh khe twi tubui Lux sabon bai twi tubujak, Lux sabon bai. Hingke amo simi ya face wash bo pura fresh fresh khe phuljak. Aisino, oh my God, tini o papia sabon bai tubujak. Detergent, Comfort phulwi nai se bwsak hu, aisino, oh ma, 20 taka dam jal painai ambo. Aise mwkhang khujak, aise kuchung khainai. Bo thangnai tini excited, excitement bini horni miya horni simi bo ano sachini sai pailiya. Tini kaisa borok bai malainai hingke so. Norok ang serek sakhe sabo video no full khe naidi, ulo khe norok bini bwrwi no sai manglak. Je somoi Q&A ni video start khainai, abo somoi khe norok bini girlfriend mung samanai jat khe. So guys, finally chwng o tom tom o achuk paijak thanglaigani. Ayo chosma bai, chosma bai. So hingke bo tini borok masa malaini excited si. Ei, borok malaigani, ma malai. Hodi ba, hodi ba, Lux sapan bai, mwkhang kosom, mwkhang kosom. Bai se, sengkar khabe se, malaya. Nungnai video, nungnai ang malai khe, nungnai malai khe, nungdi hai ta. Khe video bai kwrwng kwrwi last jora naithok khe subscribe, like ta khaidi, naithok se khe. Mane khaidi like, tini kok saka. So guys, hingke finally sokpaikha Dimsagor o, but tamni sanai. Kwpal khe aswk kaham hwnkha khe chini light bachukjak se manphaliya. Kwpal kaham ba kwpal kaham sijak tongma hani. Yang bo andar, yang bo andar. Nokha naisa khe bo andar. Ha to, ha o naikhlai khe bo andar. Natural, natural. Chwng kaisa kaisa ni mwkhang nahalai khe bo andar, andar. Chini mwkhang rok tei swtai solailiya hai se. Guys, finally sokpaikha nani yang o bo bai. Sonarango bwrwi rok malai mani phunuk maliya tamni bagwi hingkha hingkhe issue o tamni sanai. Jekunu problem issue wngwi mano. Phunuk maya hingkhe tamni bagwi hingkha khe chini uklogo bwrwi rok rwphiliya because excellent of, tamni hinwi nwng sai de man bwrwi ni uklogo rwphilika, bwrwi ni uklogo bwswk percent borok rwphili tong, 99.9% chwla rok bwrwi ni uklogo rwphili tongo. Because borokni focus tamo already bwskango chini bwrwi tongo, bwrwini bwskango no mane borok himwi tong ta. Haikhe chini focus khe tamo chwng 99.9% borok bisingo, borok bisingo no chwng mane, maximum ongko romdi like that chwng 1% borok chwng career o focus khaio. Ne. Abo bagwi nai norok bwrwini uklogo ta thangdi, nijini career o thangdi, abo bagwi nai ang humble request, bwrwini uklogo ta thangdi, bwrwini uklogo thangkhe norok thwinai. Niji chwrai boyos rang income khaimya tamo khe chana hino.